Sa ei saa sellega hakkama. Te ei tea, mis juhtub, baby. Meeskond 10. Los Angeles, kali poiss. Kuid ma olen ohiost, aga valge poiss. See on igapäevane vennas, Disney Hannel Voog. 5 milli jõutub ees 6 kuuga, seda pole varem tehtud. Me passime kõik võistlejad, Perdiebia on järgmine. Inimesed, kellega ma panen kõik need kontrollid, sai täiesti uue Rolexi. Ja ma kohtasin ka Lambo ja ma tulen koos meeskonnaga. See on meeskond 10, emane, kes kurat oled sa. Ja teate, et ma viskan need välja, kui nad pole meeskonnaga. Jah, ma räägin sinust, sa oled alustanud tähelepanu eest. Räägime sitta Twitteris, kuid ikka tabas mu telefon eelmisel õhtul. See oli 4:52 ja ma sain teksti tõestada. Ja ka kõik salvestus. Ärge lubage mul tõde rääkida, ja ma lihtsalt lasen mõne uue kaubanduse ja müüb seda nagu jumal, kiri. Ohi on see, kust ma olen, me närime neid, nagu see on kumb. Me tulistame relvaga, tätoveeringuga lihtsalt lõbuks. Ma usain polt ja jooksen, püüda mind mäng läbi. Ma ei saa olla edukas, ja Paul on number 1. See on iga päev vennas. See on iga päev vennas. See on iga päev vennas. Ma ütlesin, et see on iga päev vennas. Tead, et see on Nick Brompton ja minu krae jääb tõusma. Jah, ma võin räppida ja ei, ma ei ole Comptonil. Inglismaa on mu linn, ja kui see ei oleks tean 10 jaoks, siis oleks USA häbelik. Ma saadan selle kantseile, sest sa tead, et ta jääb surnuks. 2 kuud tagasi sa ei teadnud mu nime, ja nüüd sa tahad mu kuulsust. Koor, ma lendan õhku, ma lähen vaid üles, nüüd ma lähen, ma ei lähe kunagi maha. Nägu ma, kes, ligi kes sa oled? Kõik need veiselihad, mida ma lihtsalt jooksin, jõuavad 1 miili. Kus sa olid, küsimärk, vihkad mulle tagasi Westfakes. Mõelge, et peate oma jama sirgeks saama. Ja kei tõi mind tippu, nüüd me tõesti läheme. Number 1 ja number 4, mistõttu need fännid kõik läbi ukse. See on üksildane üleosas, nii et me kõik läheme. Me jätsime ohio, nüüd on trio kõik veerlemas. See on meeskond 10, lits. Me tagasi jälle, alati esimesed, mitte kunagi viimased. Me tulevik, näeme sind minevikus. See on iga päev vennas. See on iga päev vennas. See on iga päev vennas. Ma ütlesin, et see on iga päev vennas. Oota, oodake, oodake. Kas me saame keelt muuta? Me kavatseme teda tabada. Jah, kõik, mida ma tahan, on raha. Töötamine jõutub ees kogu päeva. Elu Ameerika Ühendriikides on kõigi unistus. Dollarite saatmine kogu perele. Meil on üks inimene eespool. Tema nimi on Donald Trump ja ta on üleosas. Siin laulsime, kas ma saan oma visa-i kätte. Martinez Twins, kes esindab Hispaaniat. Vaesusest kuni kuulsuse saamiseni. Alates vaesuse kuulsus. See on iga päev vennas. See on iga päev vennas. See on iga päev vennas. Ma ütlesin, et see on iga päev vennas. Jah, see on Tessa Pro. Võistlus raputas. Need poisid minu ümber. Ma sain need kontsuga. Las ma harin sind. Ja ma ei räägi raamatut. Panera on sinu kodu. Nii et lõpetage telefonil helistamine. Ma sõidan nagu troon. Nad ostavad näiteks laenu. Jah, ma tunnen ennast hästi. Kas see on teie poisi kõln? Kas see on teie poisi kõln? Alustas palliga. Kiired laenud. Nüüd olen minu kuraditsoonis. Jah, kõik need kopeerivad mind. Kuid see on mõned sittad kloonid. Nad kõik disaineri riietes. Ja nad küsivad, mida ma teen. Ma ütlesin, et 6:0 on 10. Alati pange kaubanduslik lühend bio. Ja ma näen sind homme põhjusel. See on iga päev vennas. Rahu.